Da'nyeic Ko^lin^to da'7 zaang. Domh hoz dauh. Tin-Hungh orn Baulo nyei hnyouv. Naaiv se nqa'haav laai wuov zaang, Tin-Hungh orn hnyouv nyei jauv. Baulo lengc jeiv duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Naaiv benx yietc zaang mbuoqc horngh haic nyei Ging-Sou. Naaiv zaang se hnangv naaiv jiez gorn daaih. Maaih dauh m'jangc dorn yiem Ko^lin^to jiu-baang zoux dorngc leiz ndo haic, dorh ninh nyei die nyei auv-dorn fai ninh nyei maa-faix daaih longc benx ninh ganh nyei auv. Jiu-baang yaac maiv tengx mbenc, tengx paaiv naaiv kang sic. Baulo cingx daaih fiev mingh donv Ko^lin^to jiu-baang mienh oix zuqc mbenc, bun mbuo aengx doqc nzunc. Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang, Baulo gorngv, jiu-baang oix zuqc siemv maiv luonx horngc nyei sic. Yie haiz mienh gorngv, yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih maiv luonx horngc nyei sic. Liemh ga'nyiec maiv sienx nyei mienh yaac maiv maaih naaiv nyungc sic. Weic zuqc maaih laanh mienh caux ninh nyei da'nyeic dauh maa maaih jauv. Hnangv naaic, meih mbuo fungc haih zoux maux? Meih mbuo horpc zuqc nzauh, horpc zuqc nyiemv maiv zeiz? Zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc zunc cuotv jiu-baang mingh. Maiv gunv yie nyei sin leih meih mbuo go, yie nyei hnyouv corc caux meih mbuo yiem, yaac hnangv yie caux meih mbuo yiem, yie zungv siemv dingc zoux naaiv deix maiv luonx horngc nyei sic wuov laanh mienh nyei zuiz. Meih mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox gapv zunv nyei ziangh hoc, yie nyei hnyouv yaac caux meih mbuo yiem. Aengx maaih mbuo nyei Ziouv nyei qaqv caux meih mbuo yiem. Meih mbuo oix zuqc zorqv naaiv dauh mienh jiu bun Saadaan mietc ninh nyei sin. Hnangv naaic, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, haih njoux duqv ninh nyei lingh wuonh. Meih mbuo bungx waac-maux se maiv horpc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc. Meih mbuo oix zuqc zorqv zuiz nyei loz-bingv guangc, weic bun meih mbuo benx ndunh maiv an bingv nyei siang-njuov. Meih mbuo zungv benx naaiv nyungc njuov mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyei siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn, se Giduc, zungv zuqc ziec liuz aqv. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih jiex siex maengc zipv maah! Maiv dungx longc an loz-bingv zoux daaih nyei njuov jiex zipv. Weic zuqc loz-bingv beiv zuqc zuiz, beiv hnyuang orqv, oix zuqc longc maiv an bingv nyei njuov jiex zipv, dongh beiv hnyouv zingx yaac beiv zien leiz. Yie fiev fienx mbuox jiex meih mbuo, maiv dungx caux maiv luonx horngc nyei mienh zoux doic. Yie nyei eix leiz se maiv zeiz gorngv naaiv norm baamh gen nyei mienh dongh zoux maiv luonx horngc nyei sic, mauv ga'naaiv, zoux zaqc, baaix miuc-fangx wuov deix. Se gorngv yie gorngv naaiv deix nor, meih mbuo zungv oix zuqc cuotv baamh gen. Yie fiev fienx mbuox meih mbuo, maaih ndaam mengh zoux sienx Yesu nyei gorx-youz, mv baac corc zoux maiv luonx horngc nyei sic, mauv ga'naaiv, baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh, hopv diuv nquin, fai pienx mienh, maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic. Liemh maiv dungx caux ninh nyanc hnaangx. Ga'nyiec maiv sienx nyei mienh maiv taux yie siemv. Tin-Hungh ganh oix siemv ninh mbuo. Meih mbuo horpc zuqc siemv nyei se jiu-baang gu'nyuoz nyei mienh maiv zeiz? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih mienh waaic mienh yiem meih mbuo mbu'ndongx, oix zuqc zunc cuotv mingh. Naaiv deix waac se Baulo hatc Ko^lin^to jiu-baang mienh nyei waac. Ih zanc yiem naaiv zaang se benx dongh yiem da'nyeic fai da'faam zeiv fienx Baulo aengx caux Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo mbenc liuz naaiv kang sic. Naaiv laanh m'jangc mienh goiv hnyouv nyiemc zuiz. Jiu-baang mienh yaac aengx zipv ninh nzuonx daaih. Jiu-baang zoux duqv horpc haic. Baulo fiev nyei fienx yaac za'gengh tengx duqv ninh mbuo nyei. Tidatv mingh Ko^lin^to Zingh mangc ninh mbuo, nzuonx maengx yaac dorh jienv kuh hiuv taux nyei fienx nzuonx mingh gorngv, Wuov dauh m'jangc dorn ninh nyiemc zuiz, ninh nyiemv jienv laengz ninh zoux dorngc zuiz, yaac haiz hnangv ganh za'gengh maiv puix caux jiu-baang mienh. Baulo haiz liuz, cingx daaih hnangv naaiv nor gorngv taux naaiv deix jauv-louc bun mbuo mangc da'yietv yiemc. Ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun mbuo, mbuo ziouc oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Baulo gorngv taux Tin-Hungh laengz nyei haaix nyungc ngaengc waac? Ninh gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo laengz nyei, hnangv yiem wuov da'luoqc zaang setv mueiz nyei waac, dongh mbuo doqc jiex daaih. Tin-Hungh laengz ziangx gorngv, da'faanh muangx longx Tin-Hungh nyei waac, Ziouv ziouc yietc liuz zoux mbuo nyei Die, mbuo yaac yietc liuz zoux Ziouv nyei dorn fai sieqv hnamv. Tin-Hungh yaac laengz bun mbuo duqv caux ninh maaih cien haic nyei jiu tong. Naaiv maiv zeiz gorngv taux mbuo haih piatv dongh mbuo duqv daaih nyei njoux en. Mv baac se gorngv mbuo maiv cing-nzengc, Tin-Hungh ziouc maiv haih caux mbuo maaih jiu tong hnangv dorn caux die maaih cien haic nyei jiu tong. Hnangv ziex dauh die gorngv taux ninh nyei dorn, ninh gorngv, Yie oix caux ninh jiu tong hnangv dorn caux diex nor, mv baac maiv haih zoux, weic zuqc ninh leih nqoi yie mi'aqv. Ninh ih zanc ga'naanh haic, mv baac ninh nzorng yie, yie zungv maiv haih zoux ninh longx nyei die aqv. Naaiv se yietc norm dorn caux die maiv duqv jiu tong horpc hnyouv nyei nyungc zeiv. Tin-Hungh za'gengh oix zoux mbuo nyei cien hnamv haic nyei Die, mv baac mbuo ziex laanh Giduc mienh zungv maiv hnamv taux naaiv gorngv, mbuo nyei tin-dorngh Diex weic mbuo ndongc haaix nyei longx. Mienh camv guon jienv ganh, maiv bun Tin-Hungh maaih qangx zoux ninh mbuo nyei Die. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic goiv yienc taux naaiv? Baulo kuinx mbuo gorngv, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun mbuo, mbuo ziouc oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi. Mbuo hnangv haaix nor zoux mbuo ganh cing-nzengc daaih? Mbuo za'gengh maiv haih fioux ganh nyei hnyouv hnamv ganh nyei maengc cing-nzengc. Mv baac Tin-Hungh bun Giduc zoux ziangx mi'aqv. Ziouv yiem wuov ziepc nzaangc jaax liouc nziaamv nzaaux liuz mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo hnoi-hnoi aengx oix zuqc fioux ganh yiem buangh maiv cing-nzengc nyei sic. Oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei waac nzaaux mbuo nyei aapv eix caux mbuo nyei lingh wuonh cing-nzengc daaih. Naaiv se dongh Ziouv Yesu gorngv taux nyei eix leiz, hnangv yiem Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Tin-Hungh nyei waac beiv hnangv lungh ndiev nzaaux sin nyei ga'naaiv, Janx-Taiv gorngv สบู่, longx jiex nyei, za'gengh nzaaux duqv mbuo cing-nzengc daaih. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac haih tengx mbuo guangc yaac mietc nzengc yiem mbuo nyei maengc nyei zuiz. Mbuo hnyouv hanc nyei sic maiv haih gunv jienv hnyouv hanc oix nyei diuv nquin, mauv nyanc mauv hopv, hanc sieqv hanc dorn nyei sic, oix nyungc baav camv jiex ndaangc, oix camv jiex jaax, bun mbuo mbuoqc Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei aapv eix fai orv sin oix zoux dorngc. Weic zuqc mbuo sienx liuz Giduc mv baac corc yiem jienv orv sin hanc baamz zuiz nyei lungh ndiev. Hnangv hopv diuv yaac benx yietc norm nyungc zeiv. Mienh camv hnamv daaih hopv deix diuv se maiv benx haaix nyungc. Ziex norm guoqv Ninh mbuo box fienx bun dauh dauh mienh hiuv duqv ninh mbuo nyei diuv ndongc haaix longx, ndongc haaix kuv. Naaiv se orv sin fai aapv eix nyei zuiz. Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux naaiv kang sic? Hnangv yiem Haa^mbaa^gukc 2 zaang 15 yiemc gorngv, Haaix dauh bun weih gormx nyei mienh hopv diuv yaac zorpc deix ndie-doqc ziouc nquin mingh, weic mangc ninh mbuo laengh gaengv nyei sin, wuov dauh oix zuqc kouv aqv. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Se gorngv mbuo nyei biauv maaih diuv siou jienv, fai mbuo maaih buonc zoux bun mienh zuqc diuv nquin hoic ninh mbuo, Tin-Hungh nyei waac donv mbuo taux naaiv deix sic. Mbuo buatc jiex daaih yiem loz-hnoi taux ih jaax, baamh mienh m'daaih maaih orv sin zoux zuiz nyei sic. Hnangv ih jaax hnoi maaih sou maaic, fai yiem fangx nangh, fai yiem internet, m'sieqv m'jangc maiv zuqv lui-houx, amx fangx bun mienh mangc, aengx zoux ziex nyungc orv sin nyei aapv eix zoux nyei sic. Lungh ndiev mienh taaih yaac lorz dongh Ging-Sou hatc maiv bun zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo Giduc mienh zuotc jienv ninh mbuo zoux, Tin-Hungh yaac maiv haih zoux mbuo nyei Die hnangv mbuo oix, fai hnangv Tin-Hungh oix zoux nyei. Maiv gunv meih se Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv baac Tin-Hungh maiv haih caux meih jiu tong oc. Baulo aengx gorngv taux lingh wuonh maaih uix nyei zuiz, se hnangv gorngv waac-huv, gorngv waac hoic mienh, gorngv wuov dauh hnangv naaiv hnangv wuov. Zeiz nyei mbuo Giduc mienh maiv dorh congx mingh buonv mienh, mv baac haih dorh laic haic nyei nzuqc, se waac-huv, mingh daix ganh dauh mienh nyei nqa'haav maengx. Aengx maaih nyungc baav lingh wuonh bingx jienv nyei zuiz, hnangv zoux maux, nduov mienh, maiv sienx, mueic jieqv, zoux maiv cing-nzengc nyei sic. Baulo cingx daaih kuinx mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin fai hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Yiem Hipv^lu 12 zaang 13 taux 14 yiemc yaac gorngv, oix zuqc zoux jauv yuonh nyei, zaux waaic nyei mienh ziouc maiv jaa waaic. Daaux nzuonx haih longx nzengc. Oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc, maiv haih duqv buatc Ziouv. Giduc ganh tengx mbuo ndaam zuiz mingh, mbuo ziouc cing-nzengc aqv. Tin-Hungh yaac oix bun mbuo yiem seix zaangc zanc-zanc hnangv ninh nor cing-nzengc. Jiex mingh da'nyeic yiemc Baulo gorngv, Tov meih mbuo zoux hnyouv jangv zipv yie mbuo. Yie mbuo maiv zoux dorngc jiex haaix dauh, yaac maiv yuoqc haaix dauh zoux jiex waaic sic. Yie mbuo yaac maiv zoux kuei jiex haaix dauh. Baulo hnangv naaiv gorngv weic zuqc corc maaih deix Ko^lin^to nyei jiu-baang mienh maiv a'hneiv ninh, fai jaav nyei fin-saeng bieqc mingh nduov jiu-baang mienh gorngv, Baulo pienx nyaanh. Baulo cingx daaih aengx oix zuqc gorngv, ninh maiv yuoqc jiex haaix laanh mienh zoux dorngc, maiv hoic jiex haaix dauh, maiv heuc maiv lorz jiex mienh gapv nyaanh weic tengx ninh ganh nyei nza'hmien buonc nyei gong. Hnangv Baulo fu-sux Tin-Hungh yiem E^fe^so jiu-baang wuov zanc, ninh m'daaih hiuv gorngv nqa'haav ninh leih nqoi ninh mbuo, yaac oix maaih njaaux jaav nyei fin-saeng bieqc mingh nduov ninh mbuo. Ninh yaac fih hnangv nyei hatc ninh mbuo hnangv yiem Gong-Zoh 20 zaang 29 yiemc mingh gorngv, Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz nduov sienx Yesu nyei mienh mingh gan. Oix zuqc ging hnyouv jangx jienv. 3 hnyangx gu'nyuoz, yie ziangh hnoi ziangh muonz maaih wuom-mueic liouc jienv kuinx meih mbuo dauh dauh. Yie yaac maiv mauv jiex haaix dauh nyei jiem nyaanh fai lui-houx. Meih mbuo ganh hiuv duqv yie longc yie ganh nyei buoz lorz duqv yie aengx caux yie yiem nyei mienh qiemx longc nyei ga'naaiv. Yie zoux nyei nyungc-nyungc se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh. Baulo gorngv, jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Mbuo Giduc mienh horpc zuqc haih gorngv hnangv Baulo gorngv nyei naaiv deix waac, yaac maaih ziepc zuoqv hnyouv weic Ziouv nyei gong, weic zinh nyaanh nyei jauv. Yiem naaiv Baulo za'gengh gaamv duqv dengv jienv gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh, ninh maiv duqv zoux dorngc jiex haaix dauh, maiv yuoqc haaix dauh zoux jiex waaic sic, maiv hoic jiex haaix dauh. Jiex mingh da'faam yiemc ninh aengx gorngv, Yie hnangv naaiv gorngv maiv zeiz oix dingc meih mbuo zoux dorngc. Yie zungv gorngv jiex nyei. Yie gengh hnamv haic meih mbuo. Maiv gunv ziangh fai daic, nyunc caux meih mbuo yietc ndui. Baulo maiv oix bun Ko^lin^to jiu-baang mienh haiz hnangv ninh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ninh suonc hnyouv suonc eix nyei aengx mbuox ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ninh za'gengh hnamv haic ninh mbuo. Ninh zanc-zanc oix caux ninh mbuo yiem. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv jienv ninh caux ninh mbuo. Da'feix yiemc mbuo aengx buatc ninh gorngv, Yie za'gengh bungx hnyouv caux meih mbuo gorngv, yaac hneiv haic meih mbuo. Hnangv naaiv orn duqv yie nyei hnyouv haic. Yiem yie mbuo buangh zuqc nyei yietc zungv naanc zingh, yie yaac njien-youh taux daauh. Mbuo hnamv daaih, deix baav Ko^lin^to nyei jiu-baang mienh maiv sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh caux Baulo yiem, yaac ziux goux ninh. Baulo cingx daaih baeng zaqc gorngv muonc ninh buangh jiex nyei naanc zingh. Ziouv ganh orn hnyouv ninh camv haic, ninh ziouc njien-youh. Jiex mingh da'hmz taux da'juov yiemc, ninh mbuox ninh mbuo taux ninh nyei za'eix. Ninh gorngv, Yie mbuo mingh taux Maa^si^ndo^nie wuov zanc, yie mbuo maiv duqv hitv yietc dangh kuonx. Taux haaix buangh zuqc kuonx naanh, yie mbuo zuqc caux mienh nzaeng jaax, hnyouv gu'nyuoz yaac gamh nziex nyei. Mv baac Tin-Hungh, dongh tengx hnyouv nzauh nyei mienh jaiv nzauh, bun Tidatc daaih lorz yie mbuo, ziouc orn yie mbuo nyei hnyouv. Yaac maiv zeiz ninh kungx daaih hnangv. Ninh yaac mbuox yie mbuo, meih mbuo hnangv haaix nor orn ninh nyei hnyouv. Ninh gorngv, meih mbuo za'gengh oix buatc yie haic. Meih mbuo nzauh haic. Meih mbuo yaac jorm hnyouv yie, ziouc bun yie jaa orn-lorqc. Maiv gunv yie zinh ndaangc fiev bun meih mbuo wuov zeiv fienx, bun meih mbuo nzauh, yie yaac maiv hnamv nzuonx. Yie haih hnamv nzuonx weic zuqc buatc meih mbuo nzauh yietc caamx. Mv baac ih zanc yie njien-youh aqv. Maiv zeiz weic yie bun meih mbuo nzauh, mv baac weic naaiv deix nzauh nyei jauv bun meih mbuo goiv hnyouv. Meih mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Hnangv naaic, maiv zeiz yie mbuo hoic haaix diuc meih mbuo. Naaiv za'gengh benx kuv waac. Baulo fiev mingh bun Ko^lin^to jiu-baang ndaangc wuov zeiv fienx, ninh gorngv duqv hniev haic. Ninh heuc ninh mbuo benx hnangv fu'jueiv hopv nyorx nyei Giduc mienh fai aapv eix mienh. Ninh gorngv taux ninh mbuo gu'nyuoz zoux dorngc zuiz ndo haic nyei zuiz, mbuox ninh mbuo oix zuqc mbenc sung naaic kang sic. Ninh mbuo yaac ei jienv Baulo gorngv nyei waac mbenc. Tidatc ziouc dorh jienv naaiv kuh haiz haic nyei fienx nzuonx mingh mbuox Baulo. Wuov zanc Baulo yiem E^fe^so Zingh aengx nzuonx mingh taux Do^atc Mungv, yiem wuov zuov Tidatc. Tidatc nzuonx maiv gaengh taux, Nqa'haav Baulo ziouc mingh Fi^lipv^poi Mungv. Yiem naaic Tidatc ziouc nzuonx mingh buangh ninh mbuo, yaac dorh Ko^lin^to jiu-baang nyei kuv fienx nzuonx mbuox Baulo gorngv, Ko^lin^to jiu-baang mienh ei jienv Baulo njaaux nyei waac mbenc sung cuotv daaih nyei sic, zoux dorngc wuov dauh m'jangc dorn, yaac nyiemc zuiz goiv hnyouv nzuonx. Weic naaiv jiex daaih yiem 2 Ko^lin^to nyei 2 zaang, dongh mbuo duqv mangc jiex daaih wuov, Baulo cingx daaih aengx fiev gorngv mbuox ninh mbuo, oix zuqc guangc zoux dorngc wuov dauh m'jangc dorn nyei zuiz, aengx orn ninh nyei hnyouv tengx ninh maiv nzauh jiex ndaangc, yaac aengx zipv ninh nzuonx jiu-baang daaih. Hnangv mbuo duqv doqc yiem 1 Ko^lin^to aengx caux jiex daaih camv zaang 2 Ko^lin^to wuov, Ko^lin^to jiu-baang mienh laanh zoux dorngc laanh, zoux dorngc Baulo, yaac maaih jaav nyei fin-saeng mingh nduov ninh mbuo. Zinh ndaangc Baulo cingx daaih oix zuqc mingh lorz ninh mbuo mbenc naaic deix la'nyauv nyei sic. Ninh mingh tengx mbenc liuz, ninh mbuo corc la'nyauv nyei, zoux bun Baulo nzauh. Ninh ziouc fiev zeiv fienx baeng zaqc gorngv Ko^lin^to jiu-baang mienh, bun Tidatc dorh jienv mingh bun ninh mbuo. Tidatc mingh liuz, Baulo ganh haiz maiv benx hnamv, weic zuqc ninh gorngv duqv hniev jiex ndaangc. Mv baac naaic zeiv fienx zoux bun dauh baav mienh goiv hnyouv. Baulo haiz liuz, ninh cingx daaih maiv korv-fiqv, dongh ninh duqv gorngv jiex hniev haic nyei waac. Ninh ziouc aengx hnangv naaiv dau, Hnangv naaiv orn duqv yie nyei hnyouv haic. Yiem yie mbuo buangh zuqc nyei yietc zungv naanc zingh, yie yaac njien-youh taux daauh. Mienh muoz-doic aac, m'nziex mbuo dauh baav yaac oix zuqc zueiz njiec zaah mangc ganh liuz heuc, fai hnangv Meigaa waac gorngv call, fai mborqv nzaangc, fai fiev fienx mingh bun caux mbuo maiv maaih longx nyei jiu tong mienh, fai mbuo hoic jiex nyei mienh. Meih oix zuqc mbuox ninh, tov ninh guangc nqoi jiex daaih nyei sic. Yiem naaiv mingh meih oix tengx jienv zoux nyungc-nyungc longx daaih. Tov Ziouv tengx bun meih aengx caux ninh haih duqv longx-longx nyei jiu tong. Naaiv mbuo se tengx ganh dauh mienh hnangv duqv zipv maaih lamh longc haic nyei kuv fienx, haih duqv buangv nzengc njien-youh. Yiem naaiv mbuo buatc taux Baulo ganh nyei nza'hmien buonc nyei sic. Ninh gorngv, Yie mbuo mingh taux Maa^si^ndo^nie wuov zanc, yie mbuo maiv duqv hitv yietc dangh kuonx. Taux haaix buangh zuqc kuonx naanh, yie mbuo zuqc caux mienh nzaeng jaax, hnyouv gu'nyuoz yaac gamh nziex nyei. Naaiv se benx sic jeiv haic nyei sic. Tin-Hungh longc dauh m'jangc mienh nyei sic orn Baulo nyei hnyouv. Yiem naaiv gorngv, Mv baac Tin-Hungh dongh tengx hnyouv nzauh nyei mienh jaiv nzauh, bun Tidatc daaih lorz yie mbuo ziouc orn yie mbuo nyei hnyouv. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Meih yaac haih tengx zuqc yietc dauh Giduc mienh nyei, weic tengx orn ninh nyei hnyouv faaux daaih. Meih gunv lorz qangx orn mienh nyei hnyouv oc. Baulo aengx mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv, maiv zeiz Tidatc kungx nzuonx mingh lorz Baulo hnangv. Ninh yaac mbuox Baulo gorngv, Ko^lin^to jiu-baang mienh hnangv haaix nor orn ninh nyei hnyouv. Ninh gorngv Ko^lin^to nyei Giduc mienh za'gengh oix buatc Baulo haic. Ninh mbuo nzauh haic yaac jorm hnyouv taux Baulo, ziouc zoux bun Baulo jaa orn-lorqc. Ko^lin^to jiu-baang mienh mbuox Tidatc taux Baulo longx nyei wuov bung jauv-louc, zoux bun Tidatc nzuonx mingh buangh Baulo, yaac haih orn Baulo nyei hnyouv. Mbuo fih hnangv nyei, oix zuqc gorngv taux mienh longx nyei wuov bung ndau oc. Baulo gorngv, maiv gunv ninh zinh ndaangc fiev bun Ko^lin^to wuov zeiv fienx bun ninh mbuo nzauh, ninh yaac maiv hnamv nzuonx. Ninh haih hnamv nzuonx weic zuqc buatc Ko^lin^to jiu-baang mienh nzauh yietc caamx. Mv baac ih zanc Baulo njien-youh aqv. maiv zeiz weic ninh bun Ko^lin^to nyei Giduc Mienh nzauh, mv baac weic naaiv deix nzauh nyei jauv bun ninh mbuo goiv hnyouv. Ninh gorngv, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nzauh hnangv naaic, maiv zeiz Baulo mbuo hoic haaix diuc ninh mbuo. Da'10 yiemc, Baulo porv mengh gorngv, weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Hnangv naaic mienh ziouc maiv hnamv nzuonx. Mv baac ei baamh mienh nyei za'eix nzauh nor, kungx bun mienh zuqc daic hnangv. Yiem naaiv gorngv taux goiv hnyouv. Goiv hnyouv eix leiz se tiuv fai goiv mbuo hnamv nyei sic. Tin-Hungh oix heuc dingx laaih mingh nyei mienh fai sienx liuz nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, guangc nqoi zuiz. Goiv hnyouv se hnangv haaix nor? Se maiv zeiz mbuo zoux zuiz liuz, zuqc mienh zorqv duqv ziouc haiz nyaiv, nzauh, nyiemv. Mv baac Singx Lingh tengx mbuo hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh, yaac haiz hnyouv mun gau taux ganh zoux jiex daaih nyei zuiz. Mbuo ziouc oix nzuonx daaih lorz mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, oix caux Tin-Hungh horpc hnyouv jiu tong. Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc tiuv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyiemc mbuo zoux nyei zuiz. Singx Lingh tiuv mbuo nyei maengc benx siang-mienh, guangc zuiz, tengx mbuo jiez gorn zoux kuv sic, ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh maiv zeiz longx nzoih aqv, mv baac corc haih suei seix hnyouv nyei sic. Nzunc baav aengx zoux dorngc, mv baac Singx Lingh oix bun mbuo haiz hnyouv mun yaac nyiemc dongh mbuo zoux dorngc nyei, bun mbuo aengx jiex nzunc siang-gorn, tengx mbuo hnoi-hnoi fioux ganh cing-nzengc weic fongc horc bun Tin-Hungh. Ceix mbuo nyei lingh wuonh fai sienx fim manc-manc hlo jienv faaux. Ih zanc bun mbuo longx-longx nyei hnamv taux Singx Lingh zoux nyei gong, bun mbuo laengz zingh yaac a'hneiv zanc-zanc bun ninh zoux gong yiem mbuo nyei seix zaangc oc. Naaiv se dongh Baulo gorngv taux goiv yienc goiv hnyouv nyei jauv. Mbuo Giduc Mienh, hnangv mbuo gorngv jiex daaih, Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv. Da'faanh mbuo hungx jienv zoux dorngc zuiz wuov bung mingh, oix zuqc goiv hnyouv, huin daaux nqaang nzuonx. Weic zuqc ei baamh mienh nyei za'eix nzauh se laaix ganh zoux dorngc. Mienh zorqv duqv ziouc nzauh nyiemv hnangv mbuo gorngv jiex daaih. Mv baac naaic laanh mienh corc yiem loz-maengc, maiv maaih haaix nyungc goiv yienc. Se gorngv maaih qangx nor, ninh ziouc aengx zoux dorngc. Zoux mingh zoux daaih, ninh nyei laangh fim ziouc hnangv daic mi'aqv. Naaic yaac se yietc nyungc lingh wuonh daic nyei jauv. Naaiv se ei baamh mienh nyei za'eix nzauh, yaac dorh mingh taux daic. Maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix wuov nyungc goiv hnyouv guangc zuiz. Ei Tin-Hungh nyei za'eix goiv hnyouv guangc zuiz zoux bun naaic dauh mienh duqv njoux. Jiex mingh 11 taux 13 yiemc Baulo gorngv, hnamv mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc meih mbuo nyei youh nzauh tengx meih mbuo. Meih mbuo nyei youh nzauh bun meih mbuo jorm hnyouv yiem nyungc-nyungc sic, oix bun cing meih mbuo maiv dorngc. Meih mbuo nyei youh nzauh yaac bun meih mbuo qiex jiez, hnyouv mun, yaac haiz gamh nziex nyei. Meih mbuo za'gengh jangx taux yie. Meih mbuo yaac jorm hnyouv daaih, yaac dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz. Yiem wuov deix yietc zungv sic bun cing meih mbuo maiv dorngc haaix nyungc aqv. Weic naaiv maiv gunv yie fiev wuov zeiv fienx, yie maiv zeiz laaix zoux dorngc wuov dauh mienh fiev, yaac maiv zeiz laaix zuqc diev mienh zoux dorngc wuov dauh fiev. Yie fiev nyei se oix bun meih mbuo zieqv duqv ei Tin-Hungh buatc, meih mbuo za'gengh jorm hnyouv gan yie mbuo. Naaiv deix yietc zungv sic ziouc orn yie mbuo nyei hnyouv. Maiv daan duqv orn hnyouv hnangv, meih mbuo bun Tidatv nyei hnyouv duqv baengh orn, orn-lorqc. Yie mbuo ziouc yietc zei orn-lorqc. Baulo za'gengh ceng Ko^lin^to jiu-baang mienh, weic zuqc ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx daaih. Hnangv yiem 14 taux 16 yiemc, ninh yaac gorngv, Yie ceng meih mbuo bun Tidatv muangx. Meih mbuo yaac maiv bun yie mbuo zuqc nyaiv aqv. Yie mbuo haaix zanc caux meih mbuo gorngv, yie mbuo kungx gorngv zien nyei hnangv. Zinh ndaangc yie mbuo ceng meih mbuo bun Tidatc muangx. Ih zanc meih mbuo bun cing yie mbuo gorngv zien fih hnangv nyei. Tidatc jangx zuqc meih mbuo zuangx mienh za'gengh muangx ninh nyei waac, yaac jangx zuqc zipv ninh wuov zanc meih mbuo gamh nziex sin zinx jienv nyei zipv, ninh ziouc jaa hnamv meih mbuo gauh camv. Yie za'gengh orn-lorqc haic, weic zuqc yie haih bungx hnyouv meih mbuo taux daauh. Yiem naaiv Baulo duqv koi ninh nyei hnyouv bun mbuo buatc. Ninh nyei hnyouv haiz hnangv haaix nor? Ninh nyei hnyouv za'gengh buangv nzengc njien-youh orn-lorqc. Ninh weic naaiv deix sic duqv orn hnyouv. Naaiv se benx Tin-Hungh orn Baulo nyei hnyouv. Ninh ceng Ko^lin^to jiu-baang mienh. Maiv gunv jiex daaih ninh gorngv waac hniev nyei bun ninh mbuo, mv baac nqa'haav ninh ceng Ko^lin^to jiu-baang mienh, weic zuqc ninh mbuo za'gengh gamh nziex sin zinx jienv nyei zipv Tidatc yaac muangx Tidatc nyei waac. Tidatc ganh yaac jaa hnamv ninh mbuo gauh camv. Ih zanc ninh za'gengh haih bungx hnyouv ninh mbuo taux daauh, aengx haih caux ninh mbuo jiu tong horpc hnyouv. Ninh yaac jiez gorn gorngv deix taux jiex mingh wuov zaang, dongh ninh oix gorngv nyei waac. Naaiv se benx da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang Baulo gorngv nyei waac oc.